Online hku na tsawra hkungga ai nu wa hpung sha ni hte Karai Kasang a mungga garan kachyan ai hku na bai hkrum lu majaw, grai kabu ai hku re. Online mungga hpe hkap la madat taw nga ai nu wa hpung sha ni yawng ngwi pyaw nga myit ga. Dai ni anhte rau sha jawm n-gun la na Karai Kasang a mungga hpe shawng nnan hti na nngai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 5 kaw na 8 du hkra hti na re. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Shi gaw Karai Kasang a ahpraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga na shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, tinang dai shagawm kau nna, mayam a ahpraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Shing rai, masha a gawng shinyan lang let, shi hkum hpe shi shagrit kau nna, si ai du hkra madat mara nga ai. Kaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. Ehpesu daw kaba 4 kaji 15. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga ga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte mungdan gade shuk ai rai timung, anhte Myitkyina mare Muklung kata hta yu dat ai shaloi gaw, shara shagu gaw gap nga ai dum nta ni hpe mu lu ai hku re. Gaw gap ai lam a yaw shada bandung gaw, ngang kang tsawm htap ai dum nta hta shanu shingbyi lu na matu rai nga ai. Dai ning, anhte KBC a 10 ning masing ga baw hpe mung, Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap ga, ngu nna jaw da ga ai hku re. Yaw shada ai bandung gaw, mat ai amyu n tai, htum mat, hten mat ai nawku hpung n tai ai sha, mungdan madu ai amyu tai let, ngang kang ai prat asak hkrung lam hpe lu la na matu rai nga ai hku re. Tsawra ai nu wa hpung sha ni, gaw gap ai lam hta, ngang kang ai hku gaw gap ai hte, jahkring jahkra na matu kawat galaw ai lam nga nna hpan lahkawng nga ai hku re. Mahte a laika daw kaba 7, kaji 24 kaw na 27 na Yesu tsun ai ga shadawn mungga ndai hta mung, lungrawk ntsa gap ai nta hte zaibru jang hta gap ai nta yan a ngang kang lam gaw shai hkat ai lam hpe shingdaw da nga ai hku re. Lungrawk ntsa gap ai nta gaw ngang kang ai asak hkrung lam hpe tsun ai rai nhtawm, zaibru jang hta gap ai nta gaw ngang kang ai lam n nga ai asak hkrung lam hpe e tsun ai rai nga ai. Hkristan asak hkrung lam hpe gaw gap ai shaloi, Hkristu hta gaw gap ga ngu ai lam gaw, Hkristu gaw htani htana ngu ai ngang kang ai lam hpe jaw ya lu ai wa rai nga ai hku re. Hkristu a mungga hku na asak hkrung lam hpe gaw gap yang, ngang kang tsawm htap ai, grin ai prat hpe madu lu ai ngu ai hpe kam ai lam rai nga ai. Dai majaw online hku nna mungga madat hkam la nga ai nu wa ni yawng, Hkristu hta ngu ai ga baw kaba hta mahta let, Hkristu a myit hte gaw gap ga ngu ai ga baw hku na, Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la ga ngu saw lajin dat nngai. Yesu Hkristu a myit hte seng nna, kasa Pawlu a shagun laika rai nga ai Hpilipi daw kaba 2 kaji 5 kaw na 8 hta tsun ai lam gaw grai hkum tsup ai lam rai nga ai. Ndai kasa Pawlu tsun ai mungga hpe gun-chyum dat yang, Hkristu a myit hte seng ai lam yan kaba lahkawng hpe ndai kaw mu lu ai hku re. Langai gaw shagrit shanem ai lam rai nna, lahkawng ngu na gaw madat mara ai lam rai nga ai hku re. Shawng nnan shagrit shanem ai ngu ai hpe yu ga. Shagrit shanem ai ngu ai hpa rai ta? Masha law malawng chye na ai shagrit shanem ai lam gaw, masha ni hpa galaw, hpa tsun tim, zim rai nga ai lam rai nga ai. jaw na zawn gaw nga tim, hkrak tup jaw ai lam gaw n rai nga ai. Shagrit shanem ai lam hte seng nna, Yesu a sharin ai lam gaw, Mahte daw kaba 5, kaji 5, kaji 8 hta, san seng ai, myit sumnung ai, ngu ai rai nga ai. Yesu Hkristu tsun ai lam hta, myit san seng ai, myit sumnung ai, ngu ai lachyum gaw, tinang a myit hpe hkang lu ai lam re ngu na anhte chye na lu ai. Tinang myit hpe hkang lu ai lam ngu ai gaw, tinang a mayu ai, ra sharawng ai myit masin hpe kau da nhtawm, Karai Kasang ra sharawng ai lam, lam mi hku nna tsun ga nga yang, Karai myit ra lam hta hkawm sa ai lam rai nga ai. Kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu hta rawng ai myit, kamsham ai hpung masha ni hta rawng na hpe grai ra sharawng ai wa rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang hte maren re atsam rawng ai wa re. Rai timung, Karai Kasang hpe shingjawng ai lam tsep kawp n galaw ai. Myit masin kaw na pyi shingjawng kashun na n myit shut ga ai wa re. Karai Kasang hte maren re ai wa rai timung, shinggyim masha hku nna nga let, Karai Kasang shangun ai amu hpe galaw ai wa re. Lam mi hku nna tsun ga nga yang, Yesu Hkristu gaw shi a mayu ai, ra sharawng ai myit masin hpe hkang kau lu ai wa re ngu tsun lu nga ai. Shinggyim masha langai hku na, anhte a Madu Yesu Hkristu mung, arawng aya ja gumhpraw hpe ra marin na re, pyaw hpa lam hpe galaw mayu na sai, galaw lu ai lam mahkrun shi hta nga chyalu re. Rai timung, dai mayu ai myit masin yawng hpe hkang lu ai, dai myit masin hpe hkang lu ai lam gaw, Karai myit ra hte maren galaw daw jau ai amu rai nga ai. Matut nna tsun ga nga yang, Yesu mung shi hpe sa rim ai ni yawng hpe lang lata lahtum sat kau mayu na re. Dai gaw shi galaw mayu ai lam sha rai nga ai. Dai zawn galaw mayu ai myit masin hpe e hkang kau lu ai. Hpa majaw nga yang, Karai myit ra hpe mahtang galaw na matu lata la ai majaw rai nga ai. Dai Karai myit ra hpe hkan nang ai lam gaw, lam mi hku nna tsun ga nga yang, myit masin san seng ai lam rai nga ai. Yesu a sharin shaga lam hta myit masin san seng ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na mara ai, nga tsun nga hku re. Dai majaw, chyum masa hku nna shagrit shanem ai ngu ai gaw, tinang myit masin hpe hkang lu ai lam rai nhtawm, dai myit masin hpe hkang lu ai lam gaw, Karai myit ra hpe hkan sa ai lam rai nga ai. Karai myit ra hpe hkan sa ai lam hku nna, Karai Kasang hpe mu lu ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu hkaw tsun sharin ai mungga hku nga yang, myit sumnung ai ngu ai tinang a myit hpe hkang lu ai hte, myit masin san seng ai ni chyu sha Karai Kasang hpe mu lu ai hte, ndai mungkan hpe madu lu ai ni rai shajang nga ai. Yesu Hkristu gaw dai lam ni hpe anhte kamsham sai sape ni hpe kasi madun asak hkrung dan lai wa sai hkye la Madu nan rai nga ai law. Lahkawng hta madat mara ai ngu ai lam hpe bai yu ga. Madat mara ai ngu gaw, myit shagrit shanem ai lam hpe madun htan ai myi hte mu lu ai sakse rai nga ai. Chyum laika hta tsun ai madat mara ai lam ngu ai shaloi, Karai Kasang a hkang da ai mungga hpe madat mara ai gaw madung rai nga ai. Ga shaka dingsa prat nna, Karai Kasang lata la ai amyu masha ni a lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a hkang da ai mungga hta maju jung let madat mara hkan nang hkan sa ai asak hkrung lam gaw, makau grup yin e nga shajang ai, sumla nawku ai htunglai ni hta n hkan pyau nang ai, tinang a ngang kayut mayu ai myit masin ni hpe hkang lu ai lam rai nga ai. Rai timung, Israela amyu masha ni hpe woi awn lai wa ai ningbaw ningla nkau ni hta, tinang a tinggyeng hkum shan marin marit ai myit masin ni hpe n hkang lu ai majaw, amyu mungdan hpe woi machyi, woi jasum re ai ningbaw ni nga shajang ai hpe mu lu ai. Tinang a myit masin hpe n hkang lu ai lam gaw, shagrit shanyam ai lam n nga ai amu nan rai nga ai. Shagrit shanyam ai lam n nga ai wa gaw, Karai Kasang a mungga hpe mung n madat ai, tinang ngu ai sha jaw dum nna galaw ai, Karai Kasang hpe du hkra shingjawng nna, shara kashun ai myit masin rawng ai Lusifa hte maren rai nga ai. Karai Kasang hpe pyi n madat sai wa gaw, shinggyim masha shada mung madat mara ai lam n nga ai, byin mung n mai byin sai rai nga ai. Kasa Pawlu, Hpilipi hpung masha ni hpe madat mara lam hte seng nna shadum sharin ai hta, anhte a hkye la Madu Yesu Hkristu a kasi hpe yu na lam sha tsun nga ai. Yesu Hkristu gaw madat mara ai lam hta jahkring jahkra madat ai sha n re ai. Jahtum du hkra, dinghta ga hta Karai Kasang shangun ai amu hpang ai kaw na ngut ai du hkra, madat mara ai wa re. Jahtum shalai tsun ai hta, wudang kaw si ai du hkra, madat mara ai. Lachyum gaw, jahtum nni nkri hkrum let n sa hti ai aten du hkra, madat mara ai. Myit masin kaw na pyi myit shut ai lam n nga ai hte madat mara ai wa re, ngu ai lachyum rai nga ai hku re. Lam mi hku na tsun ga nga yang, Yesu Hkristu gaw shi a hkum shan myit masin ra sharawng ai lam ni hpe shinggan kau nhtawm, garai myit ra lam hpe mahtang hkan nang ai wa rai nga ai. Tsun mayu ai lam gaw, madat mara ngu ai shaloi, hkum shan a marin marit ra sharawng ai lam hpe shinggan kau nhtawm, garai ra ai hpe galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu kasi madun dan sai madat mara ai lam gaw, dai ni anhte kamsham ai ni yawng a asak hkrung lam hta ra nan ra kadawn ai lam rai nga ai hku re. Jahtum hpungdim hku na n-gun jaw mayu ai lam gaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap ai lam hta shagrit shanyam ai, madat mara ai myit hte gaw gap da ya sai rai nga ai. Dai kasi hpe yu la let, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung, anhte myit mada ai amyu hte mungdan hpe gaw gap ai shaloi, Yesu Hkristu hta rawng ai myit masin ngu ai, shagrit shanyam ai, madat mara ai myit masin hte gaw gap ai rai yang sha, anhte myit mada ai bandung de du lu na ga ai. Anhte a makam masham kaji kawa ni gaw, sasana sara ni gat hkai da ai kabu gara shiga hpe hkap la kamsham let, hkye hkrang la ai asak hkrung lam hta hkawm sa ai hkrun lam hta, Yesu Hkristu hta rawng ai myit masin hte, amyu htunghking lam, makam masham lam ni hpe gaw gap woi awn sa wa ai gaw, dai ni anhte ndai madang du hkra rai nga ai hku re. Ji wa ni a makam hta Yesu Hkristu hpe sha kasi shatai wa masai. Modern, postmodern, postcolonialism ni a myit jasat arawn alai ni hpe htunghking makam lam hta jashawn la ai lam hpe n galaw ma ai. Hpa majaw nga yang, ndai modern myit jasat arawn alai ni gaw, marai langai dinghkrai a wang lu wang lang nga pra lam hpe madung n-gun jaw ai lam re ai majaw rai nga ai. Ji wa ni a myit jasat ai garai masa lam hta, Kachin ni gaw Yesu Hkristu a mungga hku nna si mani ai amyu, mungkan hta dan dawng ai hte laika lu ai amyu tai wa ai ni re ai hpe hkam la ai sakse gaw, 100 ning jaw poi ngut ai hpang na ga baw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ehpesu daw ba 4 kaji 15 gaw dan dawng ai sakse nan rai nga ai law. Dai majaw, dai ni man prat nnan na, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung sha ni mung, Hkristu hta ngu ai shaloi, Hkristu hta rawng ai myit masin hte asak hkrung lam, amyu mungdan hpe gaw gap sa wa ga law ngu n-gun jaw dat nngai law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.